Subscribe khlai di Tripurasa A to Z YT channel no. Ani o video ni bisingo ang norokno phunuknai bahai khe Facebook account no delete khainai. Onek somoyo chwng chini Facebook account o onek problem wngwi thango. Problem wngwi thangkha hwnkhe chwng account delete khaina se nangwi thango. Account jodi se delete khaina nangwi thangkha hwnkhe bahai khe delete khainai obono chwng nainai. Tei norok nai tongdi bahai khe account no delete khainai ang norokno phunuknai. Puila thangnai Facebook apps o. Tinta dak hai aro click khai di, aro click khaimani pore phai di, tola scroll khai phai di, setting and privacy hin tongo, aro click khai di. Setting and privacy ni tola tongo tei kaisa setting hinwi, aro setting o hap di. Setting o thangmani pore nai di, chwng saka o scroll khai thangnai tabuk, thangnai. Tabuk nai di your Facebook information ni tola scroll khai thang di. Oro account o ownership and control hin tong nai di, account ownership control o click khai di. Tabuk tinta option nukjakha, sakani wngkha memorialization setting, aboni tola wngkha deactivation and deletion. Bini tola tongo managing your information. Hingkhe chwng tabuk deactivation and deletion o click khainai. Aboni pore nai di, tei waisa duita option phai phikha, deactivate account tei delete account. Onek somoyo oro deactivate account o riwi nai onek somoi bui delete account khaio, hingkhe abo direct delete wngya, account simi deactivate wngnai. Hingkhe direct jodi se account delete khainai hingkhe chwng tam khaina nangnai, delete account o chwng click khainai. Tola tongo nai di continue to account deletion. Continue to account deletion o click khai di tabuk. Tabuk nai di kwbangma option interface wngkha, o option o click ta khai di. Tabuk direct click khai di continue to account deletion o. Tabuk nai di tola nukjakha delete account hinwi, o delete account o click khai di. Delete account rimani pore nukjakha nai di mung. Je Facebook account swnam phuru je mung bai nwng account swnammani o mung nukjakha. Aboni tola tongo enter password. Enter password o khe chwng tabuk je Facebook swnam phuru je password swnammani o password no riwi ni chwng tabuk continue rinai. Ang tak password swinai ro. Continue click khai di. Tabuk nukjakha nai di confirm permanent account deletion hinwi. Aboni tola tongo delete account tei cancel. Cancel o rikhe account delete wng glak. Direct chwng o delete account o click khaikhe tabuk account delete wng sinai. Hingkhe aboni bisingo teibo tongo nai di swijak o bising rogo ang aswk pori khna riliya. 30 din ni bisingo account delete khainai, nwng 30 din ni bisingo account no login ta khai di hinwi oro sajak kha. Login khaiya tongkhe nwng bini automatically 30 din ni bisingo nini account delete wng thanai. Onek somoi khe logi logi phano delete wng thango. Delete account o click khai di. Delete account o click khaimani pore account delete wng thang sinai. Ang asa khaio norok bo buji bai khna hinwi. Ani o video no chajak khai ani o channel no subscribe khlai di, like khai di, comment khai di tei share khai di. Hambai.